na computer gaw Windows 10 rai nga ai. Ngai software ni nau hte mara na mare, jak nau li masai. Ya ngai ndai Windows 8 64 bit hpe bai install galaw let dat, tsun dan na hku re. Windows 10 kaw na Windows 8 bai galai ai ga rai nga ai. Ya, jak ndai hpa n mai galaw masai. Shawng nnan ndai battery hpe shaw wa sa na. Battery hpe shaw wa sa na. Dai, battery hpe lu shaw wa sa. Ya ndai kaw e, ning di bang dat. Battery lu bang wa sa. Ya ndai power clock hpaw de hte rau ndai F12 hpe dip na. Ya dai yang nang kaw e du wa sai. Kaw e rai taw ai. Tinang gaw DVD hkwi bang da ai re majaw, ndai nambat 2 kaw rai nga ai DVD kaw e sa lata ai. Enter hpe dip dat ai. Ndai kaw e delete clock hpe wa dip na. Ok, ndai kaw e anhte ni mu daw ai, next nga hpe sa lata na, ndai kaw e install now nga hpe dip na, ya ndai kaw e 86 di na i, 64 bit di na i nga, ngai gaw 64 hpe lata dat sai. Next hpe dip na, ya ndai kaw e I accept nga hpe aman chit wa hpaw ya na, dai hku ngu sai jang ndai next hpe dip na, ya ndai kaw e ndai hpe e sa lata na, lata ngu sai nga jang, ndai delete nga hpe dip dat na, dai yang n nga masai. Ya ndai kaw e bai sa na, ndai delete nga hpe bai dip dat na. Lamai ndai kaw e sa na, delete nga hpe bai dip dat na. Ok, ndai data di kaw na n sa delete sai. Ngai kaw, ngai zing da ni hten man na ra. Next nga hpe dip sa na. Ndai kaw partition sa mai garan ai hku rai yang, n garan sai. Next nga hpe dip na. Ya ndai kaw e, ya 0 rai taw ai, 100 chyan du hkra la ra ai hku rai dai. Ya i mu ya ha 4 ha naw rai taw ai, du sai. 65 gaw rai sai law. Da. Ndai use express setting a kaw anhte ni password kalang da mai jaw da. Rai tim password n jaw sai, ndai customize hte sa na. Next hpe bai dip na. Next sha dip na. Next sha dip na. Ya username a gaw tinang na mying ka dat u, ngai na mying ka dat sai, Maran Myu Sa Awng. Finish ngu dip dat sa na. Dai hai da. Da, shi ga shi du wa sai. Da ya, ngai na Windows gaw 8 galai masai hku re.